Tadi sholat Jumat di mana, Kong? Ada situ, Masjid Darut Taqwa. Oh, di atas. Iya. Dikirain mah di Masjid Istiqlal. Jauhan ngomong. Ya kali gitu dapat anu lagi dapat ini imamim di sono. Hebat. Itu si Timbul kemana si Timbul? Kata itu kakinya masih kena kutu air, masih anu pada bengkak malah itu. Ada bengkak. Ya, dari kelingking pada jempol, Oh, ada rombeng kakinya. Malam gua udah ke sono. Iya. Udah punya salep malam ke rumahnya, gua udah kasih salep, udah diobatin terus malam. Oh, udah bawain salep ke sono. Iya. Ya, mungkin masa 2-3 hari lagi dah anu kering kali. Ya, baru bisa kerja dah ya. Iya, ntar udah sembuh ya kemarin ntar. Ya udah ntar malam saya ke sono kali, saya longok dia. Udah coba ya, lihat lagi sono. Kasihan banget kaki sampai digerumutin Banyak tuh. kutu air. Kakinya rombeng gue. Bisa jadi kutu air mah. Kakinya rombeng. Waduh. Sendal bikin cakep aja tuh, makin keren. Cakep apaan? Waduh, sendal udah pada anu begini tuh. Nah, sendal gua baru hadiah ulang tahun dari nya. Lah, ini itu- ada anu ketukar tadi. Ketukar, Iya, gua keluar paling belakang. Ya, tinggal ini doang satu, bawa aja deh nih. Ketukar di masjid. Nah, ini masjid tadi. Ya, coba lihat. Tuh, mangap. Ya, itu mah kudu dijahit. Kong. Kayaknya kalau di kongsel mah mendingan ini dijahit ini. Itu kan mana malah kenang-kenangan sama sendal ya. Iya, ini sih masih lumayan nih kalau nggak anu mah udah disol mah bagus lagi ini. Ya, ntar mudah-mudahan si anu biasa datang dia. Kongsel. Iya, si Rungsep. Iya, ntar aja liwat kali. Heeh, mudah-mudahan aja dia liwat. Ah, mangap begini bagaimana? Makin ini kalau ini hujan copot ini bawahnya. Disol aja ntar disol. Ya udah kalau ntar liwat ah. Itu blongsong nangka biasa apa cempedak kok? Biasa itu mah. Biasa. Iya. Lah itu cempedak gimana? Bedak muda gua belum sama ngerok. Blongsongin pakai rok. Lah, Ya, rok banyak siapa itu dipakai? Banyak buat rok dulu gua bawa, lu blongsongin nangka. Lah ntar nyang ngamuk. Ya, paling udah marah-marah, udah ngomel lah. Ya. Blongsongin. Mau ambil ya ambil, mau nangka bedak. Ya, gimana ngangsrotnya dia? Gampang, ntar yang suruh mulai ke mall, ntar ke mall. Loh beres amat. Ya ini ada duit nanti jam beli di mall. Waduh, lagi banyak duit kali ya. Iya, kagak jadi marah dia. Itu ngomong-ngomong bisa blongsongin nangka sendirian? Bisa, ya udah itu bisa gua. Iya, ntar dah kita bantuin, kita lagi nungguin Iya. orang dulu ya. Iya. Ini ntar gua anu nitip sendal nih ya, tolong sol udah konsol liwat ya. Oh ya udah, ha, taruh aja situ. Iya. Ntar saya ini, Di bawah ya. Iya dah. Ntar saya solin kalau udah ini. Ya udah gua blongsongin nangka ya. Iya dah. Saya ngebantuin dulu ya, Kong. Iya, gampang ntar. Ntar lagi nungguin orang kan, dong. Iya. Kopi masih ada apa ya? Ngopi mah enak ini kali. Wah. Wah, ada nih. Bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku, oh mana mana. Bannya bocor apa ya? Waduh, kalau bocor mah repot ini. Tapi mah kagak nih tuh, si kenceng. Waduh, rem belakang kurang pakem, masih ganti nih. Tapi rem depan sih masih jos. Ya ada lagi ini si Kiko punya kucing naik ke jok dicakarin, jadi pada begini nih. Habis dah 6 juta, rolot lagi baik buat ngurusin motor. Bang Rungsep, sini. Hampir sini. Ini lagi ngituin motor. Oh, gitu. Leser-leser motor, iya. Sini. Sini. Duduk Ya, sini, ya. Bang Rungsep. Ada air, ATR? Ada banyak air mah. 2, 1, 2, 3, 4. Satu saja saya mah. Paus ini. Ini goreng pisang. Iya. Aduh. Panas pisan cuacanya. Emang dari kemarin nggak panas cuaca mah. Keluar jam berapa tadi? Biasa jam 10. Jam 10. Mohon. Lah nggak Jumatan dong. Tadi saya kan mampir sambil keliling di jalan. Iya. Di jalan Ini kan banyak masjid. Gorengan tuh. Iya. Cuman bukan sisa tadi. Iya. Saya beli tuh di jalan. Kalau makanan ada, saya bawa bekal di kotak. Oh, bawa bekal. Iya. Kotak sih udah kayak kotak amal. Bilang gitu. Pokoknya mah Geper mah eleh weh. Jeung ieu. Ieu mah kotak serbaguna. Serbaguna. Muhun, pokoknya mah Geper lewat weh. Paling isinya ulak adut. Pokoknya isinya canggihan ieu. Oh. Tah. Ya. Wah, lah iya isinya ini. Ya, ini segala ada kerupuk. Itu buat bekal saya. Buat bekal? Iya, ntar kalau di jalan, kalau lapar saya makan itu. Oh, jadi buat ganjel perut? Iya. Lah ini segala ada mie nih. Iya, kok. Ini sih, bagaimana ininya, ini nyeduhnya? Kamu eta mah entah diseduh, dikremes-kremes, pakai bumbu, dimakan garingnya aja gitu. Diuntut. Iya. Aduh. Kan saya bilang, pokoknya peralatan media mah putus saja sama saya tuh. Tuh. Ini segala ada sabun, sampo itu komplit. Saya sambil lewat, kalau ada di kali kan bisa mandi gitu. Nah, sabun mandi. Ya. Odol. Waduh. Nah. Yo, Citra. Lamun ieu katembat. Pokoknya mah mage per eleh weh. Bener, udah kayak cewek. Cuman itu kalau mandinya di mana? Kan saya kalau keliling suka gerah. Iya. Kalau ada kali ya kali, saya mandi di kali begitu. Mandi di kali? Iya. Buset, udah kayak kebo. Nih, mari ada lagi ya tuh, ah. Masih ada lagi. Ah ya, tah. Iya, koas. Sebelah koas. Tah, klem. Klem kertas itu. Heeh, iya. Pokoknya mah komplit deh. Tah. Selasi. Ada selasi. Tah. Pisau. Ya, pisaunya. Tah, lem. Lah, masa pakai lem kertas? Biasanya kan pakai lem Aibon. Lem Aibon lagi kosong, ayana iya. Pakai iya ge kuat sama. Hah, kemarin ada aja. Sepatu si David kuat kan? Ya kuat. Nah itu pakai ini. Ampun dah. Nah, kayak gunting. Segala gunting. Nah, bensin. Bus. Nah, ayo deh. Nah. Lah segala pak bawa cangklong. Kadang-kadang saya ngerokok teh pakai iya. Oh, pakai cangklong. Iya. Pipa lah. Nah, lamun iya senjata pamungkas iya. Lamun ente aya iya, ente bisa buat nusuk-nusuk gitu atuh ah. Emang benang sol kemana sih emang? Ini aja udah cukup ah. Yang penting penanganannya ah. Oh iya. Kemarin sepatu si David kuat kan ah? Kuat. Saya pakai ini ah, lem kertas. Saya campur nasi saja ah, sedikit-sedikit yang ambil di piring ah. Lihat, berarti sepatu si David ada nasinya dong. Nggak apa-apalah, yang penting kuat ah. Cuma sedikit ini nasinya. Ya kuat sih kuat, udah kayak lontong. Itu atuh ah. Pokoknya mah beres weh. Tah. Aya deui ieu ah. Tah. Tahu kan iya? Ya tahu itu kalkulator. Muhun iya buat ngitung-ngitung. Cuman gitu, ngesol aja pakai bawa-bawa kalkulator kayak orang jutaan dapatnya. Kan kalau hitung menghitung saya agak lemah. Ah. Oh. Lamun pakai iya enak begitu. Seumpamana sepatu sabraha. Hargana sekian, tinggal hitung-hitung aja gitu aduh. Oh. Jadi mempermudah begitu. Gitu, iya. Pokoknya mah make per eleh we. Lah, In. Kan lu pergi puncak, kan lu pulang ini lu dagang apa itu? Iya sah. Deh, Kong. Ini mah bukannya si Boim. Oh, si Boim. Ini mah tukang sol. Sama si Boim ya? Iya sah. Karyawan sini, Babangkong. Oh gitu. Mirip macam Boim lo. Sah eta si Boim. Kumisan, mau ansip sini. Oh. Sama. Lama Sama abdi mah bukan. lain atuh we. Iya. Ieu keluaran Bandung tahun 74. Iya, lu mah ada kumisnya lu mah. Kayak pinang di belakang kampak lo. Beda atuh. Boim. Ngomong lu dagang apa ini? Saya bukan dagang kok. Lah, terus Saya teh tukang sol sepatu. sepatu. Beneran nih sendal gua tuh mangap. Waduh. Iya tuh. Sol tuh. Emang Iya. tungguin, iya itu. Tuh. Sampai mangap tuh. Mangap. Makan besar lagi wae iya. Ya, Tukar tadi tuh. besar. Betul, dari pagi saya belum dapat penglaris. Bisa ini bisa saya kerjakan. Iya, ya dah terusin, lalu kerjain biar rapi ya. Iya, Pokoknya mah lu. peralatan MacGyver keluar pokoknya mah. Beres. Iya, pokoknya lu biar rapi tuh, biar sendal singkong tuh. Pokoknya rapi weh. Beres. Tapi ngesol ininya ngelemnya jangan pakai nasi ya. Duh, kok pakai nasi? Lah iya dia mah Kong, lem rekam campur nasi. Terkuat nggak? Pokoknya mah beres weh. Terus? Pokoknya mah penanganannya beres. Ya, gitu kalau emang kuat mah. Engkau mau buru-buru tidak? Enggak sih, nggak buru-buru. Oh nanti saya bawa pulang saja ya, Iya, nggak apa-apa. biar lebih kuat gitu. Iya, yang penting rapi dah gua mah. Makan besar lagi ini. Yang penting rapi. Biar rapi ya. Mohon beres pokoknya mah. Iya mah ongkosnya 35 tuh Kong. Oh, mahalan. 15. Aduh, jangan atuh Kong 15 mah. Di situ 15 udah mahal itu. Udah 20 aja dah 10. 20. Ya udah. Tapi mohon maafnya, Nah, lamun bisa mah duitnya sekarang gitu. belum bawa duit gua. Sekarang mah. Oh, Kan gitu. bos tuh yang bayar tuh ntar ya. Ya udah, Kang Rusap, itu apa rapiin aja begitu. Mohon nanti saya kerjakan. Ya ntar saya yang bayar. Ya. Udah ya, gua pulang nih, belum sholat asar. Iya dah Kong. Iya. Tapi jangan jam miring ya. Oh. Pokoknya mah beres ya, Kong. Ya, yang penting beres ya. Besok saya anterin ya, Kong. Ya, gua pulang ya. Ya dah. Ya. Alhamdulillah mampir di sini teh dapat job. Lah iya. Tuh. Ntar malam makan ya. Ya, Tadi udah makan, Bon? belum saya. Ah, biasaan. Wah, inilah nih tulisan. Langkah kesuksesan. Weh, ini apa lagi? Anak rantau. Sebelahnya siap merih. Ya, pantesan dia puasa mulu. Kenaonan atuh ah. Itu cuma tulisan. Ya jangan begitu juga Kang Rumsep. Kadang-kadang nih tulisan itu suatu doa. Oh, itunya. Nah, iya. Nih kalau yang ini tulisannya langkah kesuksesan. Bagus nih. Pojok mana pojok-pojokannya taruhin gambar dolar lagi. Halusnya. Mantap. Nah, ini nih lagi nih. Ini kan anak rantau. Nggak apa-apa. Ya. Tapi kalau yang ini siap merih. Ya. Apa perlu diganti atuh, ah? Lah ya perlu ganti. Kira-kira gantinya apa ya, ah? Ya cari tulisan yang bagus. Oh, gitunya. Jangan yang siap merih. Bagaimana mau kebeli apartemen? Ah, di AA mah segala apartemen dibeli. Kali juga gitu. Tuh rokok isep tuh. Mintanya Iya, silakan. Tuh bekal tuh, harus masukin ntar kelupaan. Saya ini saja ya yang dimasukin. Itu mau dibuka nggak apa-apa. Nggak apa-apa ini dibuka ini. Makan saja. Kayak garing banget itu kerupuk, Kang. Muhun atuh. Ini namanya makanan ringan. Bener, ah. Nanti malam saya mau makan besar. Makan besar. Iya, kan nanti pulangnya dikasih duit sama si AA. Saya mau pesen tongseng. Ya kan biasanya pecel lele. Ah, nggak mau saya. Kemarin pesen pecel lele dikasihnya tempe sama lalapan. Aduh, sama si budek itu. Nggak mau saya, ah. Makanya belinya jangan sama yang budek apa? Ya kan saya sudah pesan. Cuma yang ngasihin si budek mungkin. Nah, saya iya. Tidak tahu begitu. Ini udah lama jadi tukang sol? Udah lama, udah ada 6 tahun saya. Udah 6 tahun? Iya. Rumah punya? Ada di kampung. Anak istri? Punya. Iya. Anak baru 1 saya. Anak baru 1? Udah SMP. Mantep dah. Iya. Kalau istri saya suka bantu-bantu juga tuh. Dia di sawah, suka ngebantu tetangga. Oh, bantuin tetangga gitu Iya, ya. Tetangga sawahnya luas gitu. Nama ganti dong. Jangan nama Kang Rungsep. Gimana mau mencapai kesuksesan? Emang nama ngaruh atau ah? Iya bisa. Sama kesuksesan? Lah bisa juga. Waduh, habis bagaimana? Itu pemberian dari orang tua. Ya nggak apa-apa, kita peset-pesetin aja dikit. Boleh atuh, ah? Ya boleh. Gitu. Iya. Kira-kira yang bagus naonnya, ah? Yang bagus? Nuhun. Apa ya? Bagaimana? Nah, atuh. Kalau namain Kang Brasan. Eta nama milenial sekali. Iya, itu nama bukan nama jadul. Oh. 2001 kesinihin. Gitunya. Iya. Boleh. Eta bagus juga itu. Lah bagus. Brasan itu artinya apa itu? Pengen tahu? Sebenarnya mah itu singkatan. Oh, gitunya. Nah, iya. Brasan itu berantakan pisan. Si AA mah aya-aya wae. Nama abi teh Rungsep diganti sama Brasan. Aduh, bikin hancur aja karir saya. Itu pun kalau mau. Kalau kagak mau mah ya jangan. Rungsep wae tuh ah. Ya udah rungsep ya rungsep. Kalau diganti-ganti. Nyamuk mulu ya, Kang? Heeh, Ini dulu saya nabung dulu ya. Iya. Isep aja tuh rokok tuh. Iya. Aduh, jadi 2 batang ya, ah. Isep aja, Kang, isep. Aduh, kan enak kan, nggak ada nyamuk. Enak kan? Kalau diasupin ini nyamuknya kagak? Iya, betul. Iya. Iya, ah. Apa? Ngomong-ngomong, punya papan-papan bekas nggak? Papan bekas? Buat apa? Ini saya mau bikin kotak. Satu lagi, yang satu saya udah keropos. Oh, mau bikin kotak. Betul, itu satunya tempat duduk itu saya. Ada papan mah, cuman di rumah nggak ada di sini. Oh, gitunya. Iya, ntar tenang aja, ntar saya yang bikinin dah, ya. Oh, matur nuwun sebelumnya. Iya, tenang aja si Akang mah. Pantesan saya lihat kotaknya cuma 1. Iya. Biasanya tukang sel mah kan kotaknya 2. Iya, yang satunya keropos. Tenang aja dah, jangankan kotak begini, kotak buat ulah aja juga saya bisa. Hebat si AA teh. Mau bikin kotak serba bisanya. Bisa, serba bisa sih enggak, ya cuman sekedar aja bisa. Oh, gitu. Aduh, Juragan Hendrik untuk ke dia tuh ya. Mau ngapain nanya Juragan? Enggak, saya pulang kan pengen nebeng aja gitu. Oh, pengen nebeng. Iya, daripada saya jalan kaki kan lumayan. Iya, kalau dia mah sewaya-waya datang ke sini dia mah. Oh. Tahu datang tahu kagak. Oh, gitunya. Lah iya. Ya udah saya mau permisi dulu ya. Oh, mau pulang? Iya. Mau jalan aja? Biarin dah jalan kaki saja. Oh, ya udah, heeh. Kalau gitu mah lagian itu udah sore banget. Iya, permisi dulu ya. Iya. Iya nih. Duit bayar itu. Bentar. Oh, nggak usah, terima kasih. Buat singkong mau gratis aja lah. Gratis? Kan Mang Ter udah mau bikin kotak. Oh, iya. Iya, ini makanan saja ya saya bawa. Oh iya, ada bawa. Iya. Ntar kalau buat Makan malam gimana? Ya, ini kan masih ada Indomie. Oh, mau rebus Indomie. Betul. Ya Allah. Ntar makan mie doang, ngesel sendal kuat nggak? Kuat. Tenang saja. Iya deh kalau kuat mah. Saya mau permisi dulu ya. Iya dah, ha, Kang. Hati-hati ya, jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sepatu. Sepatu kotak, kan. Komandan, lepoy amat. Ya, kawan jalan enakan lurus, pakai dia biluk. Bener dah, si Boim. Ada tikungan, coy. Belok. Ya, Assalamualaikum. Jalan. Mau minta air? Ambilin dewek lah. Biasanya ngambil dewek pakai minta diambilin. Motor mana motor? Motor ini bengkel selai. Kenapa aku? Gua malas nungguinnya ah. Mampir mari dah tuh. Aduh. Pulang jalan-jalan pakai koyok. Ketemu tukang jagung. Tukang jagung apa sih? Salah jalur. Salah jalur. Lah salah jalur gimana? Jadi itu bukan ke puncak, Mat. Lah kemana? Lah ke Pelabuhan Ratu, tempat pengasupan ikan. Oh. Aduh, Mat. Pokoknya 2 plastik dah. Bagi gua 1. Siapa tahu orang wadon doyan ikan diasepin. Ya, lu mah jorok, Mat. Lah jorok. Itu gua pulang bukan bawa ikan. Lah, terus? Itu gua di sono mabok. Jadi gua taruh di kresek begitu. Ya. Ah, lu mah ada-ada aja. Mau bener-bener jorok dah, begituan pakai diceritain. Akhirnya gua buang aja dari kebun. Kalau lu mau lu paranin sono. Budak amat gua. Dah, jangan nyetain gitu nah, jorok banget lu. Ya lagian lu, gua ngobrol belum sudah, udah main minta seplastik aja, bagaimana sih? Itu ceritanya ikan, pengasapan plastik pikiran gua mah lu udah bawa ikan pulang ini. Aduh. Gua kayaknya masuk angin ini, Mat. Kerokin gua, Pak. Gah amat. Aduh. Kena air angin laut kali lu itu. Iya, kemarin gua ngebak ini. Pantas. Gua niatnya mau goreng anak tukang ban, Mat. Iya. Kan emaknya kan warung tuh. Sambil nyewain ban gitu. Oh. Gua liatin dari jauh aja, gua sambil berenang gitu. Ngomparanin. Set. Gua lihat kelihatannya bapaknya galak banget. Lah, terus? Orang ganas banget dah, bawa golok kayak lu. Mungkin jawara situ kali ya? Iya, lu Im, nggak boleh ngeliat cewek cakep, pengen kenalan terus. Ya, itu mah penting, Mat, hiburan kan kalau cewek mah. Tapi cakep. Cakep. Makanya gue juga mau marahin lah, maju mundur, maju mundur. Gue ngeliat bapaknya, aduh kelihatannya ganas banget. Padahal mah gue cuma pora-pora, Mas, nyewa ban. Pora-pora gimana? Ya biasa, akal orang laki mah kayak lu kagak tahu aja. Lah, pas gue liat nih, bapaknya keluar dari warung. Gua kagak berani jadinya. Kapan Linmas? Lu unjukin apa? Linmas nih, Linmas. Kalau kagak ada, Mas, lempongan itu mah. Aduh, kagak dah, gentar gua, gentar. Gentar? Iya, ah. Nyerah dah gua lempongan itu mah. Akhirnya gua ke tengah aja, Mat. Gua berenang pakai ban. Iya, gua begini aja nih. Iya, gua sauk-sauk gitu. Gua liat Pak Lurah lah kan lagi pada ngopi. Iya. Lah gua sendirian aja udah berenang. Kenapa nggak sekalian aja lu ke sono? Mana? Kalimantan. Buset, orang gila lu mau ke Kalimantan mau ngapain? Wah, gua setengah mampus begini. Ada-ada aja lu. Lu dicaplok ikan teri gua. Ada-ada aja lu. Wah, kalau langsung udah datang nih. Bagaimana sih udah jadi? Berapa ya ini sendal? Apaan? Sendal, kemarin jadi sendal. Sendal? Iya. Sendal yang mana, Pak? Ada-ada aja orang lagi puyeng ah. Beh. Beh. Hah. Lah dia mas lah si Boim lah kemarin baru ya Kang Rungsep. Lah bagaimana sih, saya mah kagak ketahuan juntrungannya, udah nanya sendal aja. Sama lu. Sama. Iya, sama lu muka lu. Lah emang bener sama, Mas? Lah kayak pinang di belakang kampak bener. Lah emang bener. Eh, tapi bukan saya yang bawa sendal, bagaimana sih ini hati-hati? Iya, itu kumisnya kalau enggak tuh. Ih, gua tendang juga nih. Eh, madep sono lah. Ah, gua kagak berani lakukan ini mah. Lah. Kemarin tukang sol dibilang si Boim. Sekarang si Boim dibilang tukang sol. Duh, gimana sih? Lah emang tukang sol orang mana? Orang Bandung. Kalau beda, Pak. Lah si Boim mah orang Betawi. Bagaimana sih? Iya, gua lupa. Lu mana oleh-oleh kemarin lu di jalan-jalan lu? Oleh-oleh kemarin? Ya, mana lu pergi? Lah kebeneran, Pak. Si ter kantong, babat kantong kalau mau. Boleh. Jangan dah. Jangan dah, jangan. Hmm. Jangan. Jangan dah. Emang dapat 2 kantong saya. Iya. Jangan dah. Ya habis mabokan dia. Jadi kemarin mabok lu. Lah mabok saya. Aduh. Ayah lu ngatain orang doang lu mabuk ini. Lah gimana kagak mau mabok? Lah kalau gitu bukan ke puncak, Pak. Terus mana? Lah tahu sendiri, ke Pelabuhan Ratu. Tempat Lah iya tempat pengasapan ikan, karena kalau Pelabuhan Ratu mah jalannya juga dari sini. Turun naik, turun naik. Ah, belok kiri, belok kanan. Ah, jadi puyeng kalau saya. Mabok ini tuh. Eh, bukan mabok lagi. Oh, no, kalau mau mah no. 2 kresek buat si terong baba dah nggak apa-apa. Ah, lu. Ya kalau mau tapi nya. Lah siapa yang mau lagian? Udah, mau pulang ah. Mau buat Johor dulu, sekalian makan siang. Eh, lah, ntar aja apa nungguin tukang mie tuh biasanya lewat. Ah, kalau punya anu no, lauk spesial di rumah spesial. Loh, makan besar rumahnya. Lah, mantep. Mantep gua sih. Cak. Pecak tawes. Oncom. Lah, Iya. Mau pulang. Oncom. ada-ada aja. Bener dah. Tuh, lewat. Mundur. Aduh, buahnya mangap nih. Di, blok. Orangnya tidur tuh. Aduh. Orangnya sakit tuh. Bisa ini. Asing. Kayak ubi kebo. Tancap terus. Nyap. Ada kopi juga. Seger, seger. Di sini mah lengkap, ada rokoknya. Jadi suka aku. Oko, oko, oko ulu. Aduh. Oko. Emang enakan jadi orang gila. Hidup tanpa beban. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Oi, oi. Pusek, ada dia. Ngapain lu kemari? Main. Aduh, aduh. Rokok, ya, rokok. Rokok. Ngerokok, ngerokok aja lu. Sembarangan aja. Rokok siapa lu itu? Oh, nih oko nih. Oko. Ah, bener-bener ini mah. Metal, metal, oko. Aduh, bikin pada puyeng kepala gua. Nemu opi, nemu mie. Oko deh. Lah, itu kan kopi setir, rokok setir, main isep aja lah. Ah, bener-bener nih orang nih. Nyakku, nyakku. Bukan. Jangan tadi omelin lu. Bukan. Ini nyakku. Ah, sembarangan aja lu. Ini golok-golok pindahin antar gua ini. Nyakku. Gua takut dibacok sama lu itu. Nyakku. Waduh, teter kemana sih? Orang gila jadi kemari ini. Ah, bener-bener si Sedeng ada. Nyakku ini. Aduh. Wah, ini mah kagak beres nih. Bodo amat, ah, mending gua pulang ah. Teter urusannya itu mah. Ah, uish. Kopi gua ketinggalan. Balik, Emen lu, emen. Lu kalau mau berantem berantemnya sama Teter. Emen lu. Kalau urusan sama gua mah. Buset, galak bener. Emen lu. Emen. Hai, muridku. Ya guru. Kamu saya kasih pedang sakti. Terima kasih guru. Ini namanya pedang naga puspa. Baik guru, baik guru. Gunakan pedang ini untuk kebaikan. Baik guru, baik guru. Jangan untuk motong ayam. Terima kasih guru, terima kasih guru. Akulah Ultraman Taro. Ya, cus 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 cus. cus. Ultraman Taro. Makasih guru, makasih guru. Si guru. Ya. Emang enak jadi orang gila ya. Merdeka mundur ya. Merdeka, merdeka kita. Merdeka, merdeka kita. Aduh, tamu Kang Ter serem sekali. Hah. Aduh. Sol patu. Patu tomplak kadieukeun. Punten Om. Om, punten Om. Om, punten. Ih, langsung ini. Aduh, jangan galak-galak atuh Om. Ganggu aja. Jangan stres lu. Aduh. Jangan Om. Jangan stres lu. Kang Ternya kemana Om? Jepang. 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 Jauh betul. Kemarin masih ada Om. Gitu. Ih, si Om orang nanya baik-baik tadi banget. Stres, stres, bang stres. Teter ngapain ke Jepang? Dari rumah om saya. Aduh. Oh, si itu orang Jepang ya? Iya, Jepang. Tamen Taro. Tamen Taro. Aduh, namanya Ultraman ya? Ultraman Taro. Teter mau sono mau kemana? Tempat batia hitam. Opokop, batka, opokop, opot. Anehnya. Bon, udah ngetes no. Ah, liur. Ini orang gila apa bukan ya? Aduh. Oh, ini kok, ini kok. Ya Om, Cep, ya, Om. cep, cep. Boleh Om. Cep, cep. Kok. Nak, nak. Mantap Om. Ini opi, bi. Enggak, terima kasih, terima kasih. Mi. Enggak, terima kasih, terima kasih. Nak. Kok, kok. Terima kasih ya, rokoknya Ultraman. Ini bukan rokok Ultraman. Lah, bukan rokok Ultraman. Rokok orang. Rokok saha? Rokok orang. Aduh, main isep-isep aja ini punya orang. Enak, enak. Oh, enak. Ya, enak sih, enak. Cep, cep. Opi, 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 Aduh. opi. Ah, cukup, cukup udah rokok aja. Ini punya orang. Aduh. Nah. Cepat, cepat. Aduh. Gila apa enggak ya? Aduh, buayanya mangap lagi nih. Kenapa Om sepatu nak? Kerjanya lapar. Sepatu si goreng tuh. Aduh, ini. Mangap-mangap terus nih sepatu. Wah, kayaknya ntar makan besar nih. Pak, ini kotak apa, Pak? Kotak amal ya? Bukan atuh. Ini kotak sol. Nyelong di masjid ya? Bukan. Ya, nyelong di masjid ya. Bukan. Ini untuk ngesol nih seperti ini. Ya. Tuh dijahit. Oh, ini jahit ini ya? Ini ya? Jahit-jahit ya? Betul. Ini sepatu Ultraman di sol aja biar bagus. Apalagi ini diikat-ikat begini. Aduh. Ini lapar, bagus ini. Dijahit aja biar kenceng gitu. Jangan, Tuh, jangan. Terbanyak alatnya tuh di situ. Kalau di sol nanti bagus. Ini apaan ini diikat begini? Ntar kalau jalan copot. Bagus ya? Bagus ya? Bagus kalau di sol. Bagus ya? Nih, apa nih? Oh. Iya Nih, bosan. Tuh, biar kenceng. Oh iya. Buka. Buka, coba sih lihat. Nggak mahal kok. Ya. Buka. Buka ya. Iya, coba buka. Nih, Agusan. Nih, Agus. Nih Agus. Wah, nih. Aduh. Ini kan? Agusan? Aduh, iya soplaknya parah yuk. Aduh, apa memisahkan diri. Ultraman. Ya. Iya mah ongkosnya 150. Ya. 200.000. Ya. Nah, boleh. Ya. 200-nya. Ya. Nah, Bagus. Makan besar deh iya mah. Akap dah. Pokoknya dijamin mantep lah. Ya. Nggak salah langkah nih. Nggak sia-sia dari rumah ngelangkah ke tempat Mang Teor. Aduh. Mang Ultraman kerjanya di mana? Di Pertamina. Pertamina. Bener, hebat. Nggak salah lagi. Bos besar. Iya, nanti saya kerjakan. Yap. Yang ini apa Pak ini? Iya, dagangan. Bagus nih. Aku buka ini. Jangan yang ini ya, ini boleh. Oh. Iya. Ubah ya. Banda sama si bos mah cepet wae lah. 200. Wah, ini mah lebih-lebih makan besar ya. Aduh, nggak salah langkah. Keluar dari pintu kaki kanan. Ada. Bagus. Bagus itu. Hei, mau kemana? Mau pulang. Sendalnya belum bayar ya. Nih, uangnya nih. Nih. Stres lo. Aduh, iya mah. Sandal ke bawah. Selamat. Aduh, bener. Stres lo. Awas ya, nanti kalau ketemu ya. Stres lo. Sambit. Oh, stres lo. Aduh. Langkah kaki kiri, langkah kaki kanan sama saja ini. Aduh. Saya cuma dikasih 2.000. Lain 200 iya mah. Aduh. Ninggalin sepatu somplak, sendal saya dibawa. Aduh. Hei, Kang Sob. Ya. Udah lama. Ya, lumayan lama. Kang Fer dari mana? Dari kebun sebelah, ngeliat pun babu noh. Ada pun singkong, bawa aja sini buat tanam di sono. Iya. Gimana hari ini? Pelanggan lancar? Apes hari ini. Apes. Aduh. Waduh, minum. Pusing saya. Emang apesnya ngapa? Ah, iya mah. Langkah kaki kiri sama. Langkah kaki kan sama. Padahal saya keluar dari rumah udah kaki kanan masih aja. Aduh, masih apes. Ah, iya, emang apesnya kenapa? Begini, tadinya saya mau mampir kemari ada maksud. Saya sampai ke sini nggak ada Ateor. Ada satu orang. Mungkin tamunya Ateor ya? Yang mana tuh? Itu orangnya rambutnya acak-acakan yang gondrong. Oh, iya. Dia ninggalin sepatu. Sepatu dobrak ke kieu. Aduh, dia minta dijahitin. Iya, terus? Saya bilang, iya harganya 150. Kata dia 200 nggak apa-apa. Mantap kan itu. Makan besar lagi. Saya sudah girang, ah. Katanya kerja di Pertamina. Oh, gitu. Itu juga tadi sendal saya dibawa, ah. Dibawa. Itu minta 200.000 juga, ah. Ini 400 dong. Wah, ini makan besar. Nggak jadi, ah, makan besarnya. Nggak jadi. Aduh, dibawa sendal saya. Saya dikasih uang 2.000, ah. Ya, kagak salah lagi. Si Ultraman ya? Betul itu si Ultraman. Dia mah orang sedeng. Aduh, kumaha lamun kieu nya. Sekarang mah begini aja. Ganti tuh nama. Jangan nama Kang Rungsep lagi. Kagak ada senangnya. Aduh, nggak tahu lah, ah. Coba cariin ide buat nama saya, ah. Lah, jadi saya nyuruh saya, cari sendiri. Aduh, tidak bisa saya mah. Namain apa kek yang bagus? Untung kek, apa kek dah gitu. Ah, eta ta yang bagus. Untung. Bagus untung. Ya udah kalau kiranya bagus mah. Tapi bagus juga Kang, nama Untung. Iya. Supaya nggak apes. Oh, gitu ya. Tadi udah makan? Belum saya. Tapi saya udah beli roti satu rasa abon. Berapa kenyangnya makan roti atu? Ah, biarin lah. No. Kang Hendrik datang. Ayo juragan datang. Pulang enak sama dia bareng. Heeh. Kita jalannya. Ya. Juragan, sini. Assalamualaikum. Salam. Daripada kumpul ini. Dari mana ini? Biasa, jalan-jalan sore, mandi, ngeluarin motor, ngayap, terus mari udah mampir saya. Juragan hidupnya enak banget, indah terus. Ya, Kang Rusep udah lama di sini. Udah lama juga saya di sini. Oh, dari tadi ya. Kan, ntar pulang nebeng ya. Ya, boleh. Ajak Hendrik. Tapi dia mah butuh lagi banget naik motornya. Balik, masuk belakang ya. Saya kan Masuk nggak belakang. bawanya, iya. Udah gitu pakai mesin lagi. Saya nggak boleh cepet-cepet bawanya. Kecepatan 20 aja. Iya. Kalau naik motor pelan begitu mah 20 mah ya kalah sama tukang somai juga larinya. Habis saya udah terbiasa begitu, ah. Lama sampainya itu mah saya pengen kebut cepet, takut nabrak maut. Enggak atuh juragan. Udah biar hajar-hajar aja, ada tikungan sikat, ada tanggulan sikat. Jangan begitu atuh, ah. Rem mah kantongin aja. Nanti jatuh kesian dia. Ngomong-ngomong singkong kemana ya? Singkong udah pulang. Emang ngapain nanyain singkong? Ini saya mau bilangin masalah dia yang mau ngesor sepatu kemarin. Oh iya, terus? Saya mau ngasih tahu itu yang saya mau sol dibawa bos si Toger. Dibawa Katanya. si Toger. Iya. Oh, si Toger itu memang begitu, tukang bawa-bawa Toger anjing itu. Oh, Iya. tukang bawa-bawa sendal emang. Pas saya lihat itu bikin parah. Aduh, makanya saya datang kemari, rasa tanggung jawab saya mau tuker sendal ini nggak apa-apa ya? Jadi sendal singkong dibawa-bawa anjing itu? Iya, digigit-gigit anjing, ah. Waduh. Makanya saya datang kemari, saya mau tuker sama ini aja nih. Tapi masih bagus itu. Ini bagus atuh, ah. Ya udah kalau gitu mah nggak apa-apa. Nggak apa-apanya? Enggak. Ya alhamdulillah kalau nggak apa-apa ya. Nanti Ya. tolong bilangin ke singkong ya. Ya ntar saya bilangin. Ya. Bagus itu ya, nggak apa-apa. Udah. Udah biarin, juga ada gantinya ini. Nomor sendal juga boleh ketukar di masjid. Oh, gitunya. Iya, mana hadiah dari Nya lagi. Aduh, tuh, udah telepon tuh. Ya, assalamualaikum Bunda. Ayah lagi di gubuk Teon nih. Ada apa Bun? Oh, ada tamu. Ya, bilang aja tunggu sebentar. Nanti ayah pulang. Ya. Waalaikumsalam. Aduh. Indah Ada tamu ya? Iya, banget nih saya. Mau pulang dulu ya. Oh, ya udah ya, kalau ada tamu mah. Juragan, nebeng atuh juragan. Iya, tapi naiknya jangan kayak kemarin ya. Iya. Saya mau kebut habis nih 200. Ya udah gitu atuh. Pokoknya mah jangan kenceng-kenceng we. Iya, naiknya biar benar. Ayo dah, Ya, tunggu saya. Oke dah. Pamit ya. Iya dah. kita permisi ya. Kalau ada tamu mah temuin aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi ya. Ya dah, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Oh, sepatu. Besok juragan. Ya, naiknya begitu lagi. Habis bagaimana juragan? Saya udah terbiasa seperti ini juragan. Nggak apa-apa kan ke juragan? Tapi ntar kalau jatuh saya nggak mau tanggung jawab ya. Enggak. Tenang aja, pelan-pelan aja bawanya ya. Saya udah biasa begini. Ya udah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yor, dadah Kang Teor. Ya, tuh orang naik motor begitu amat ya. Majalaya sore yang Banjaran Bandung, Patitina sore yang di lingkung gunung. Nonononen noneninin noninanun, nonininin nonininin noninanun. Lu ah. Tuh, ya, ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam olahraga, Pak. Ah, orang gila lu. Ya kali atlet dikata gila. Minta air, Pak. Ya, ya. Haus banget nih. Mana lu? Lah, habis main futsal, Pak. Ini di mana? Habis sparring saya, Pak, sama si Wahyu. Iya, menang lu. Lah, menang. Hebat lu. Ya gitu, atlet pakai sabuk begitu. Ya habis bagaimana lagi, Pak? Minggu kemarin si Wahyu curang mainnya. Kurangnya. Lah, sendal saya. Curang bagaimana, Im? Ya kalau dia mah lah segala celana saya didor-dodorin. Terus? Lah minggu kemarin lah kalah saya jadinya. Terus? Tapi minggu sekarang tadi nih. Menang. Wah, habis 6-0 sama grupnya si Boim. Bagus itu, jago udah. Beda rasa, begitu lagi mainnya curang. Sebel banget saya, ngapa tuh? Segala celana didor-dodorin. Ah, bener-bener. Hebat tuh menang, Im. Iya. Si Tero kemana, Pak ini? Oh, tadi ngambil rebung si Hendrik. Oh, Sayur. iya. Bisa rokok, Pak? ah? Ambil, siap, siap. Tuh. Koreknya ada tuh. Iya. Lihat, sono, ambil rebung. Wah, ah, malas ini aja deh, ah. Rokok model apa sih ini? Tahu. Oh, orang beli mesen sama kawannya kan. Mana bungkusannya begini lagi pakai plastik. Kayak terasa di Bogor nih rokok ini. Tapi enak juga kan? Ya, iya, asik juga sih tapi mah. Sedap-sedapnya. Iya, kalau enak mah. Antar saya tanya ah. Si Tero beli di mana sih ini? Enak juga nih. Tanya sama ntar orang. Itu Oh, mana si Hendrik? Aduh, lagi nyari anu, rebung. Oh, lah Teon. iya, ketap juga dia kemari. Oh, ini lihat sono budak. No, gede-gede, no. Tenang aja kan. Supaya cabut semua dia. Aduh. Empat-empatnya ya. Kalau bisa ya. Siap kan. Nih kan nih, kalau ini buat perang kan nih. Buat apaan? Ya buat ngebom. Ya kali perang pakai rebung. Ya apa kalau udah meletus kan, luputnya ke badan dia pada gatal. Oh gitu ya? Iya kan. Loh, nyamuk mulu ini banget. Ya, kalau kagak mau dinyamukin mah ya ke emol. Oh no. Nih kan nih, kalau ini mortir. Mortir. Iya. Biarin orang gandul perlu pada mabok. Tebung. Ya. Udah, saya mau ke aja. Iya, udah lihat sana. Lari pagi, tua muda semua lari pagi, dan sangat digemari. 1 2 kiri kanan, tet. Udah cukup begini, ini masih ada lagi apa? Ada nih, satu lagi nih. Nah, kalau ini anak roket nih, buat perang nih. Oh, kiri kanan, senam pagi, ayo lari, lari pagi, lari pagi. Banget, ada si Boim ya. Mana? Ya. Hai guys, salam olahraga. Ya, bener-bener kayak orang gila. Dari mana lo? Wah, habis sparring anu. Sparring? Lah, iya. Lu main futsal apa main palang pintu? Ya, gua kalau kagak begini, Mat. Tadi pagi mah curang mainnya. Hah, celana gua didodorin mulu. Gua begini mantep kan? Udah kayak main Real Madrid. Gimana, Madrid? Kayak orang luar kan? Kayak dalang ini mah. Kayak dalang. Iya. Kalau lu mau jadi atlet, gua kasih ilmunya, mau nggak lu? Nah, boleh tuh, Mat. Badan supaya fit, ya. Batis kenceng, otot pun enak rasanya. Nah, itu yang gua mau tuh. Mending lu bawa tuh rebung, gua bawa 2 tuh. Buset, gua kira mah apa? Lu mau nggak ngopi di gubuk? Emang lah hujan-hujan begini mah enak ngopi. Ya, ayo udah bawa tuh. Udah bawa. Ini bawa nih. Iya, bawa 2. Aduh, ada-ada aja. Mat, beli gorengan apa? Gua lapar ini. Iya, tenang aja. Gua beliin ntar. Ayo cepetan, gerimis nih. Iya, jalan. Lari pagi, tua muda semua. Lari pagi. Emang enak sekali. Rick, lu boleh goreng lama amat ke Amerika. Antri. Ah, Antri. Sabar, Im, sabar. Bukan ngopi. Kalau agak dibalik kurang enak. Nah, kalau begini kan sip ini, sini, ah. Romanya lu lapar amat sih, Rim. Lah kan gua nunggu dari tadi, Mat. Serang, Mat, serang, Mat. Kalau lu nggak mau, gue yang ngembat semua nih. Lah jangan sisain orang lah, Im. Sikat, sikat. Medek, saya sikat ya. Ya, sikat. Keluarin apa gitu. Gua mah kesel sama tadi ini masih Wahyu. Lah mengapa? Kemarin gua kalah sama dia. Tapi tadi kalah 6-0 dia sama gua. Wah, hebat lu. Lah, gua keluarin tendangan tanpa bayangan. Itu kayak Jet Li. Ya, udah kayak Pung Pehong gua. Percuma gua nonton film Cina mulu. Itu sebenarnya si Wahyu musuh besar gua itu di futsal. Iya, futsal aja juga. Kayak musuh-musuh besar. Ya, pokoknya mau buyutan dah sama dia mah. Oh bisa? Gua sebelnya mah dia mah emang curang mulu, makanya gua kesel sama dia gitu. Kurang apa? Yang gua bilang sama lu tadi, lah segala celana gua didodorin, kan kurang ajar. Nah, itu namanya trik. Trik apa itu mah kurang ajar namanya. Trik mengalahkan lawan itu namanya. Iya. Boin, gimana? Lah bukan kalau didodorin mah sambil lari juga malu, anu. Trik, bagaimana sih? Mat, ini tuker ya. Ya elah lu, Im. Tuker ah, sama pisang. Pakai, gua kirain enak itu. Udah bener dah lu mah. Trik, tuker ya. Iya. Itu kemarin Kang Rungsep gimana itu? Mamlak maur. Mamlak maur. Ya, habis perawatannya. Kalau naik motor belakang. Ya elah, bener-bener. Siapa Mat? Mamlak maur. Itu saudara lu, Oh, lu yang mana? Kang Song. Oh, lu bisa banget lu nyaman-nyaman gua sama orang. Emang dia mirip lu. Ah, lu udah kayak babak ngkong aja lu, udah nyaman-nyamain gua sama tukang tol. Tapi dia udah keliling, Bang. Belum. Lama saya lihat dia lagi jalin kotak itu, ketak-ketok aja, berisik bener. Oh. Iya Mat. Apa? Kebeneran kalau ketemu tukang sol, sepatu gua sol ini. Lah kan sepatu lu masih bagus, Im. Ya gua mau biar supaya memperkuat aja begitu. Oh, maksudnya iniannya supaya di anu Iya, lagi, ini di kan sol. Belum pernah di sol ini, biar supaya kuat gitu. Ya bisa, Bisa ya? nggak bisa. Berapa duit ya? Ya paling 25-an. 25. Iya. Gua copotin ini sepatu ya? Yang copotin, sama sepatu mau di sol. Oh, mana sih lagi? Ah, At nih gua mau narik gini nih. berapa duit? 10.000. Ya kurang 15.000. Ya ntar lu yang gua tolong dah. Lu yang bilangin. Lu mah kan congkel yang sepatu kemarin kagak ngapa-ngapa, masih bonglak apa? Ya udah dah, ntar gua coba gua rayu-rayu dia. Lah, iya masih sepatu gua bonglak. Im, masa cuma 10.000? Emang kagak lagi duitnya. Itu udah siapa itu? Sendal sini. Udah gua pakai dulu tuh. Tak pakai. Ntar anterin. Ah, iya, nih sepatu gua taruh sini ya. Taruh situ. Iya. Lu mau kemana? Pas sendal rematik ini. Multifungsi, Im. Buat atletik mah. Iya, enak ini. Mat, minta apa dong? Isep apa, Im? Tadi udah satu, sekarang satu lagi ah. Bodoh amat lu mau 10 kek. Ini enak juga kok. Lu beli di mana, Mas? Temen gua si Erpan. Boleh ini. Enak juga rasanya. Enak ya? Boleh, Mas, pesenin gua, Mas. Mau lu? Nah, boleh itu, mau gua. Berapa plastik? 2 plastik. Ini kayak lu aja begitu, berapa duit segitu? Ini isinya 100. Ah. Harganya 40.000. Udah boleh itu, lu teleponin gua dulu lah. Pakai telepon lu aja apa? Gila, gua kagak punya nomornya. Lagian gua kagak bawa HP. Pakai HP lu aja, Pak. Enggak ah, ntar paket gua habis lagi. Ya, gila seberapa gedenya WA sih? Dikit doang. Ya nih gua teleponin. Getaran. Mau seplastik apa 2 plastik nih? 1 plastik aja. Halo, Juragan Bako. Waduh, lagi di mana Om Ervan? Di mall. Lagi shopping. Oh, ini ada yang doyan nih dengan produk Anda. Ya iya, yang kayak kita semalam, lintingin. Iya. Iya, cuma dia merasanya rasa Sampoerna Mild. Ada kan? Mantap dah, sip. Iya. Oh iya dah. Ntar malam kita anu nih, kita ke rumah nih, kita paranin ya. Plastik aja. Ya dah, lanjut ya. Assalamualaikum. Udah tuh, gua udah pesenin lo. Iya, Mat. Lu pernah ke bandara nggak, Mat? Bandara. Ngapain sih lo nanya-nanya bandara? Udah. Itu kawan gua mau kemari katanya mau liburan. Yang mana? Itu si Mr. Bruno yang penjaga perbatasan Afghanistan. Oh, dia. Iya, itu dia tuh. Semalam kan gua habis kontek-kontekan tuh. Iya. Pakai HT sama dia. Katanya minggu depan dia mau cuti. Mau liburan katanya. Mau datang kemari. Mau datang kemari, datang ke Indonesia. Buat. Ya, Wan itu disuruh jemput ke bandara. Makanya, Bang Indri tahu bandara? Ya, iya baru tiba bandara. Gak tahu itu kan yang Pondok Cabe. Buset lah, bukan. Oh no, bandara yang di Cengkareng. Iya, bandara Soekarno Hatta. yang paling besar tuh. Saya nggak tahu. Saya taunya itu Pondok Cabe sering nganterin temen itu naik kapal capung. Ya kali, Mr. Bruno dari Afghanistan nebanya di Pondok Cabe. Sekarang mau begini aja, Pak Kin. Ya kalau tawan di situ mah, saya pakai motor gue bisa. Sekarang mau begini aja. Lu minta nomor si Bruno, lu Sherlock, suruh naik taksi, ntar gak nyampe ke sini. Lu begitu aja kan susah-susah amat sih lu. Oh gitu ya? Lah iya, lu minta dah tuh nomornya. Ya. Lu ngomong dah tuh sama dia. Telepon, Mister. Udah aja naik taksi dari situ, ntar gak nyampe ke sini. Oh gitu ya? Lah iya, yang namanya sekarang kan zaman-zaman canggih. Ah, Iya. Im. Ya, kalau gue disuruh jemput sono ntar gue abrak-abrakan kemana tahu dah. Lah, iya, lu ke sono dia ke sini, dia keder, lu keder. Iya, bener kata lu begini, bener gitu aja dah. Lah iya. Lu bocah ngapa lagi ya? Apa dah? Disuruh balanin, katanya di rumah ada tamu. Oh iya, ntar abang pulang ya. Oke. Tamunya cewek apa cowok, Neng? Cowok. Untung bukan cewek. Ya udah, Neng, ntar abang pulang ya. Oke. Jangan-jangan si Dani. Lah emang ngapa? Ah, males banget gue mah. Kalau ngajakin nembak punya mulu. Kapan enak itu dagingnya? Ah, bosan banget gue rasanya, ngapa tau? Segen banget gitu. Kenapa kerobok dikalinya? Ya lagi ya apa ditembakin? Ah, itu dia mah. Ah, bener-bener sebener. Tembak. Ya udah, gue pulang dulu Mat ya. Pulang. Iya, mau ngomongin tamu katanya. Ya udah, iya lu Ya. cari tamu no. Mas Hendrik, saya balik dulu ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mat, Mat, minta satu lagi, Mat. Ambil tuh. Gue pas sambil jalan. Iya. Isep. Salam olahraga. Nah, itu korek gua mau dibawa kemana lu? Iya, gue lupa. Nih. Nih. Yo, Jang. Udah sip, Jang. Pokoknya paten, weh. Kuat nggak ini sepatunya, Pak? Kuat, pokoknya jamin. Yang penting penanganan aja, Jang. Si Ujang kelas berapa sekarang, Jang? 4. 4. Iya, mak, sampai SMP juga kuat, Jang. Ini kuat nggak buat main bola? Soalnya kan ngelemnya pakai nasi. Ye, nggak usah khawatir, Jang. Jangan dilihat pakai nasinya. Itu cuma hanya campuran, Jang. Pokoknya dijamin aja, Jang. Kuat. Tuh, nggak paten, Jang. Ini sepatu putih punya kamu juga ya? Bukan itu, Pak, punya kakak saya. Oh, kirain sekolah saya pakai ini kamu. Kan ini sepatu perempuan. Enggak pakai itu. Ntar kamu bisa melehoy. Ini udah selesai, Pak. Sudah. Pokoknya mah beres, weh. Ya. Harganya berapa, Pak? Biasanya saya kalau sepasang tuh tarifnya 20, dikarenakan sama si Ujang biarinlah 15 we tenan naon. Ya jadi 2 pasang teh 30 ya, betul. Ini, Pak, udah saya bayar. Aduh, eta si Ujang teh naruh duit di situ nggak bawa asem. Enggak. Emang nggak bawa dompet, Jang? Enggak, belum punya. Oh, 20. 24. Nah. Oh, iya. Udah, Pak, itu 30. Oh iya, atur nuhun ya, Jang. Terima kasih juga ini sepatunya. Iya. Iya, Jang, udah beres. Makasih, Pak. Iya. Sekolah yang bener ya. Iya. Jangan bolos mulu. Ada. Alhamdulillah iya mah. Bener juga. Untung ayeuna mah. Untung wae lah. Tong sepatu. Sepatu retak kan. Oh, sepatu. Sepatu. Aduh, ada amplop tuh. Coba mundur sedikit ah. Ada isinya nggak ya? Aduh, sepi nih. Kalau ada isinya bisa makan besar ya. Wah, bener. Cepet. Nggak salah iya mah. Untung wae. Pakai segala nemu duit. Beda ya. Sama nama Rusep. Aduh. Punya siapa ya? Taruh sini wae lah. Hei, ngapain tuh? Kamu bukan orang sini ya? Bukan, Om. Ini bawa apa ini? Saya bawa kotak sol sepatu, Om. Ini soalnya tampangmu tampang teroris. Bukan, Om. Masa teroris bawa-bawa pikulan, Om? Oh, kamu tukang sol sepatu ya? Iya, betul, Om. Emang si Om polisi ya? Bukan, saya warga sini. Oh. Warga yang baik itu harus curiga sama seorang orang yang asing, orang-orang asing. Iya. Kamu di sini ngapain? Saya ngaso, Om. Habis muter-muter keliling-keliling. Iya, betul, Om. Om itu kumisnya unik juga, Om. Unik gimana? Kayak Kaisar Ming. Oh, nah sekali ini kumis berwibawa ini. Lalu kumisnya cuma 2 biji. Kayak Jojon. Oh, ini lebih bagus, Om. Begini juga, Om. Coba dicek kotaknya. Isinya apa itu? Cuma perabotan, peralatan ini, Om. Peralatan sol. Tapi ini bagus juga nih sepatu ini. Nah, boleh, Om. Ini sepatu, Om. Si Om senang mancing kan? Ya, itu hobi saya. Nah, ini cocok, Om, untuk pergi-pergi mancing, Om. Ini dijual berapa nih, Pak? Biarin lah sama si Om mah, 100 aja lah. Coba dilihat dulu ya. Iya, coba. Tapi pas ini, Pak, kalau untuk ke kali-kali. Bagus, Om. Cakep tuh. Dah, gini dah. Gocap boleh nggak? Jangan atuh, Om. 75 we lah, Om. Ini udah sepatu second. Tapi kan masih bagus gitu, Om. Iya sih. Udah 50 lah, selam perkenalan. Saya kan warga sini. Ya, si Om kenal Mateor nggak? Mateor yang di gubuk? Iya. Bukan kenal lagi, dia mah orangnya suka ngerjain orang. Oh. Orang sini mah kenal semua sama Mateor. Iya. Yang punya kebun gede kan? Iya, betul. Kenal saya, akrab. Kan nanti juga saya mau mampir juga ke tempat si Teor. Si Teor itu teman saya, makanya. Oh. Ini 50 ya. Oh iya udah nggak apa-apa dah. Itu kan kenal Mateor. Iya. Pokoknya lah. Saya kasih. Boleh 50 ya? Iya. Enak nih buat jalan nih. Enak nih dipakai nih. Bagus, Om. 50 ya? Iya, Ya. nggak apa-apa. Ntar kalau keliling-keliling di sini aman. Soalnya warga sini asli. Iya, Om. Nih. Udah, Om, itu sekalian tanggung. Jangan, ini penghuni kantong ini, jangan sampai Oh. kosong ini kantong. Iya. Terima kasih, Nyak. Ya. Ntar kalau muter-muter kalau ada apa-apa bilang aja sama Iya. saya. Gimin gitu ya. Iya. Ya udah gitu aja. Iya. Hati-hati di jalan. Iya. Siap. Berangkat dulu ya. Iya. Makasih ya. Yuk. Yuk. Wah. Iya mah alhamdulillah. Untung wae ieu mah. Kok? Ya, ada apa Om? Ini garansi nggak nih ini nih? Ada tuh Om, nanti 1 minggu garansinya. Berarti kalau nggak selama 1 minggu nggak jebol, balikin ya. Iya, nanti saya perbaiki lagi. Awas kalau nggak, tokek nanti. Jangan Iya. begitu Om. Iya Om. Eta masih kumis galak pisan. Oh, sepatu. Aduh. Lelah amat rumahnya. Malas bang. Itu gimana pun anu itu pempaya udah rapi. Pak emang udah beres, itu udah saya koret-koretin. Lah itu Bapak Angkong kasih pohon pepaya dikasih orai ya pada layu semua. Aduh. Bukannya dikasih pupuk kandang. Kaki udah mendingan, Bul. Lumayan bang, udah agak kering ini. Bukan kata Baba katanya kaki sampai rombeng. Bukan rombeng bang, ini keluar pada keluar nanah ini. Oh. Gara-gara lu lewat sono sebelah sono kan, sebelah sono kan becek bang. Makanya, Bul. Kalau macul mah pakai sepatu kulit kek. Sepatu patopel, kalau nggak sepatu patopel tuh yang sepatu yang buat nendang anu tuh apa sih namanya? Kuda Buset, kayak yang ada besinya. Kayak pegawai negeri bang. Nah iya, lu kalau mandi nggak pernah pakai sabun sih ya? Ya pakai. Lah itu kaki sampai pada begitu. Ya pakai bang. Malah pakai rinso, pakai sunlight bang. Nggak bagus kalau pakai rinso mah. Ini sampai lecet-lecet udah bersih tuh bang. Lu ngomong-ngomong kenapa bendera kagak dipasang? Masya Allah. Ah, saya lupa bang. Ah, rencana itu sebelum berangkat ke sawah, emang pasang bendera. Lupa. Kan itu ada artinya bendera biar begitu juga, Bul. Lah iya bang. Lah coba lo, kalau nggak ada ini mau dijajah. Ya kagak. Makanya kita merdeka ya gara-gara ada ini merdeka nih. Lah iya bang, ini harus kita junjung tinggi bendera kita bang. Lah iya, kita hormatin Iya, betul. pahlawan perjuangan. Iya bang. Kita harus selalu ingat sama pahlawan. Nah itu. Kalau nggak ada pahlawan, kita juga nggak bakal merdeka. Nah Bang. itu maksud gua Iya. itu, Bul. Merdeka bang. Merdeka. Iya. Rumahnya mengertian dia. Udah, Bul. Ya. Cari bambu sono. Ya. Kalau gini kan usah bendera. Kalau nggak ada perjuangan, anu, Bul. Mau lu dijajah. Apa, Sekarang kita kalau belum merdeka, sama makan juga susah, Bul. Lah iya bang. Berapa susahnya sih nerapin begini, berapa capeknya sih menukar bendera. Ini baru udah cariin bambu bang. Lu udah makan? Lah belum. Lah sama, gua juga belum. Buset, kira emang aja makan bang. Nah, ntar aja, Bul. Bener, gua udah meteran banget ini, Bul. Lah, Imbok mana bang? Lagi nginep dia di Depok. Soalnya biasanya dia udah nganter nasi jam segini. Oh, wan, gue dari pagi belum sarapan ini, cuma baru kena kopi tuh, Bul. Ya, emah dah gua ini, Bul. Emah dah. Ya sama bang. Oh iya bang, ntar rencana kita makan apa bang? Makan ya no aja no. Grogotin singkong ya, Put. Oh gamat. Cepetan dah. Mas bener lama amat segitu juga. Kan tahu dalam keadaan lapar kerja juga lambat bang, bang. Inilah lapar pakai alasan. Dari pagi bang belum kesentuh nasi ini. Ya, Bul. Kalau masih zaman penjajah mah, Bul, keburu ketembak, Bul. Bang apa bang? Masuk benderanya lama banget. Ini udah selesai nih. Nih mau pasang di mana nih? Nih, sini aja nih, sono no. Ngeringin no. Oke, siap. Biar bener, Bul. Oke bang. Tuh, nah begitu, Bul. Nah, ini gue pegangin, Bul. Bawahnya dulu, Bul. Ya. Nah, di bawah, Bul. Nah, situ. Sini ya bang ya. Ya, bener situ. Pasti kuat nih bang. Kuat lah, Bul. Lah, dah, tuh kuat, Bul. Ya. Dah, gitu aja kuat, Bul. Begini kan bagus, sudah rapi. Ya, iya bang. Efek, pakai makanan diurusin. Belum sudah. Apalagi bang? Sini. Aduh. Nih, kita belum hormat ini. Oh iya, betul siap. Kepada sang merah putih, hormat. Drop. Drop, drop. Nah, udah ada, Bul. Udah. Lu mau ngopi-ngopi dah. Oke siap bang. Waktunya makan siang nih, Bang. Makan siang. Iya, Bang. Ntar aja sekalian sore. Ah. Aduh, jangan. Makan aja itu tuh. Lah, Rungsep nu datang. Mana? No? Oh iya itu. Biarin dia, pasti dia mampir dia. Akal Teor. Ah, sini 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 sini. Oh, dapat. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Udah keliling kemana aja ini? Keliling dari mancanegara. Oh, dari mancanegara. Ya bener, Kang. Enggak, saya cuma bercanda. Oh, saya kirain beneran. Ini saya mau duduknya di mana ya? Nah, di kebun. Aduh, Ya, Bul, ini belakang Bul dulu, Bul. Aduh. Ini meja materi unik juga ya. Kayak gelindingan delman. Hah, gila, ini mah bekas kabel. Oh, iya. Gimana bisnis hari ini? Wah. Lancar? Hari ini mah pokoknya mah mantep ya, Kang. Wah, hebat. Heeh. Tapi udah makan? Udah 2 kali saya. Udah 2 kali? Iya. Wih. Tadi jam 11 saya udah ke warteg, Mang. Terus nggak lama lagi saya keliling lapar, ada tukang bakso. Saya beli bakso. Kenyang dong. Nambah lagi. Wah. Habis baksonya gede-gede. Enak sekali. Ya puguh itu mah, apalagi perut lagi lapar. Ah, minta air, Kang, Mang Ter. Air tuh, ngopi ya? Enggak, air saja. Oh. Tadi makan bakso pedes sekali. Jadi begini, Mang Teor. Iya, ada apa? Ada cerita sedikit. Jadi tuh kemarin saya sudah laporan sama istri di kampung. Oh, iya. Mengenai masalah nama begitu, Mang Teo. Setuju, kita punya istri? Alhamdulillah setuju. Emang dulu namanya siapa, Pak? Rungsep. Rungsep? Iya. Waduh, namanya Rungsep, makanya kalinya turun mulu. Ulah gitu atuh. Ganti bejo kek, Jakar Tingkir kek, kayak Brahma Kumbara kek. Jangan begitu atuh, emang saya pendekar kek. Wah, nama yang bagusan. Jadi bagaimana? Ya alhamdulillah, untung weh. Udah namanya Untung. Iya. Bukan. Pokoknya mah hari ini mah untung weh. Bukannya Kang Rungsep lagi namanya? Jangan atuh, Kang Rungsep mah, aduh, karir saya jatuh terus. Waduh. Jadi mulai sekarang ini manggilnya Kang Untung. Iya. Bukan Kang Rungsep lagi. Jangan atuh, kalau Kang Rungsep ntar hoki saya turun. Iya. Pokoknya mah untung wae lah, itu. Untung. Nah, tuh. Pas sama nama di kotak tuh. Langkah kesuksesan. Nah, eta halusnya. Itu halus itu. Tuh tulisan yang itu tuh, yang siap merih tuh, ganti tuh. Nanti saya hapus. Saya belum sempat gantinya. Nah, iya, kudu diganti itu. Iya. Betah banget sih. Kang Untung, pisang kebunuh. Cakep pisan ieu mah, pokoknya mah untung weh. Saya dapat rezeki lagi pisang. Makan baik, Bang. Hebat. Kang, Kang. Makan, makan dah. Tuh. Airnya masih nggak airnya? Iya. Ganti tuh nama itu tuh. Iya, nanti saya ganti. Ini betah banget sih pakai nama gitu. Siap merih. Iya. Enak ya? Wah, manis. Enak. Makan. Tuh, masih ada tuh. Bagaimana saya nggak merasa untung atuh, Mang Teor? Terus? Tadi tuh ada anak kecil ngasih job. Oh. Ngebetulin sepatu, nak. 2 pasang. Dua Alhamdulillah. pasang. Dapat 30. Alhamdulillah, rezeki. Iya, terus jalan lagi keliling. Ada om-om yang kumisnya kieu, Mbak Plang, kayak Kaisar Ming gitu. Kaisar Ming. Bawa-bawa pancing. Si Gimin kali itu. Ya mungkin. Cuma dia bilang katanya jagoan sini. Begitu, ah. Terus saya tanya, itu polisi ya? Terus? Terus dia bilang, apa kamu tanya? Saya dicurigain. Curigain apa? Otak saya dikira bawa-bawa bom, saya dibilang teroris. Wah, salah. Tapi dia naksir sama dagangan saya. Naksir. Akhirnya sepatu saya dibeli sama dia 50.000. Nah, itu. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus nggak lama lagi saya jalan, Iya. nemu uang di jalan. Nemu uang. Iya, 100.000. Lah. Itu ada uangnya di kotak. Ada. Iya. Oh, cakep berarti nama untung. Iya, betul. Itu aja belum selamatan, apalagi kalau udah selamatan bisa nemu harta karun. Ya, alhamdulillah. Ya, Kak. Atas aja. Mana coba lihat. Nah, nah, 100.000. Wah, mantap. Nah, ini baru makan besar, Kang. Alhamdulillah. Bukan mutar lagi ini memang Teor. Makan besar apa, Bang? Dapat rezeki. Dari tadi pagi juga belum makan kita. Ya ilah, Bul, belum makan seharian aja juga. Romannya mudeng-mudeng mulu. Iya, emang dari tadi pagi juga belum makan, Bang. Jadi belum pada makan ya? Lah ya belum. Lah, belum. Baru Ceritanya. makan tuh pisang rebus tuh, Bang. Bini saya pergi ke Depok. Oh. Nginap dari semalam. Iya. Makan dari mana? Ya udah. Ini beli makanan saja ya. Beli nasi kalau bisa. Lah, emang apa-apa? Nggak apa-apa, soalnya kalau uang boleh nemu saya juga takut kalau makan sendiri. Udah pakai uang ini aja ya untuk beli nasi. Emang apa-apa? Nggak apa-apa kan uang boleh nemu. Iya sih emang. Ya sudah, dibelikan nasi saja ya. Oh, udah akang aja yang berangkat. Jangan Pakai motor tuh. Jangan atuh, saya kan nggak bisa naik motor. Iya. Bul, Ya, beli nasi siap, Bul. siap banget, Bang. Sekarang belinya. Ya sekarang nggak apa-apa. Aku habis makan bakso tadi. Tapi nggak apa-apa. Tadi saya makan di warteg, saya taruh sebelah kanan. Terus makan bakso saya taruh di tengah ya. Terus sekarang lapar lagi, masih muat sebelah kiri. Lah, itu masing-masing bagiannya dong. Iya, ada pembagiannya. Ini, Bul. Ya. Bang Ter mau pakai lauk apa ini? Udah pakai ayam goreng aja. Ya. Kalau ada lalapan pare mau nggak? Yes, boleh. Ya si Udam udah tahu dah. Iya. Kalau si Amang? Kalau saya tuh tadi berhubung di warteg pakai ikan tongkol ya. Iya. Sekarang ayam goreng saja. Iya. Sama rendang ya. Aduh, dua. Iya. Oh iya. Mau pakai lalapan pare nggak? Aduh, kalau pare itu jangan ya. Soalnya itu teringat masa pahit saya. Oh iya udah. Jadi saya berangkat dulu Bang ya. Iya, iya. Jadi kagak enak nih pakai duit Kang Rungsep. Nggak apa-apa. Bul. Ya. Apa Bang? Iya, kalau uangnya cukup. Ya. Beli minumnya Pocari aja ya. Ya. 3. Ya. Ya. Motor buka kan Pocari? Doyan. Iya, 3 ya. Iya. Kang, makan pisang nih. Ah, enggak ah. Nanti keburu kenyang. Ntar rendangnya nggak masuk. Ntar selesai makan baru cuci mulut pakai pisang ah. Iya. Kita minum dulu ya. Minum lah. Ini Bang, minum. Ya, udah, minum. Kalau kayak gini mah ada tenaganya ya Bang, ya Mang. Ya, bu. Iya. Ini kayak rendang nempel kemarin nih. Sebelah sini daging ayam. Iya, tadi gua lupa mau mesen udang. Wah, di sana gede-gede Bang, lobster sono. Nah, itu yang mantep tuh. Ada kepiting segala ya no. Kalau kepiting kurang ini. Udang gua mah doyan banget tuh. Udah keburu beli ayam. Bang, makasih ya udah ditraktir. Iya, nggak apa-apa. Iya. Bang Dung, saya bakal kasih ya. Iya. Sore ini ditraktir. Iya, kalau dapat rezeki emang harus berbagi. Ya iya, emang harus begitu. Iya. Oh iya, Mang Amang. Ngomong-ngomong tadi minumannya lupa, tempatnya Uco tutup. Oh saya iya, muter-muter tuh nggak ketemu yang jualan itu minuman. Iya, nggak apa-apa. Air banyak ini tuh, bagian juga. Saya beresin dulu, Bang. Iya. Iya, Bul. Ya. Lu mau nggak sendal itu gua beliin tuh? Mana, Bang? Tuh itu tuh. Kalau kerja jalan nyeker mulu lu. Nah, ini sana kiri semua, Bang. Ya daripada kagak ada mending itu aja lu bayarin. Ogah, ini kadang sandal juga sandal cewek, Bang, ini, Bang. Itu bagaimana sih, Kang? Bawa sendal sebelah-sebelah. Bukan, tadi pagi saya kira udah benar. Berarti saya salah ngambil. Nah, gila. Dagangan, bawa dagangan bisa salah gitu. Perasaan saya udah benar. Katanya saya lupa. Baba noh. Assalamualaikum. Tolong. Iya, tuh yang ngomong rumput atuh Bang. Sekarang mah untung wae gitu lah. Udah untung sekarang. Untung aja lah. Apa udah jadi untung sekarang? mah? Iya. Dari mana emang, Mbak? Rumah. Dari rumah. Iya. Pusing gue ini. Lah, pusing apa? Mana kondangan usahain, duitnya hilang. Iya. Baru nyampe, Bang. Duit hilang. Ya atau gimana tau, udah di amplop. Ya, Ini 150, tinggal 50 ini. emang duit jatuh di mana, Bang? Tahu ibu gue lupa, udah ya bayar dari tadi, gimana tuh gue taro. Itu cepean apa gocapan? Kapan dua udah diamplopin lagi. Waduh. Makanya, Bang, kalau bawa duit yang bener. Gue mau orang lupa gimana? Kalau gue udah namain sih bisa dipulangin kali ya. Belum namain. Ayah nih. Aduh. Sayang-sayang, Bang, dicepek jatuh lagi. Makanya, ya udah males banget gue hilang. Makanya. Itu udah diamplopin, Bang. Udah namain doang. Waduh. 50-an dua ya? Iya, 50-an dua. Gue mau kasbon dulu pikiran ini. Mau kasbon? Iya. Ya, jangan sekarang dah, Bang, kondangannya. Saya kan sekarang nggak bawa duit. Aduh. Duit ada di rumah. Nggak ada nama. Paling ntar malam-malaman. Gimana di rumah gitu, bisa kondangan ntar. Ya udah ntar saya anterin ke rumah. Iya. Emang Sain ngapain dia, Bang? Undangannya sih nyunatin. Nyunatin, Ya, lah dia kan kali anak udah sunat semua. Ya, dia kali mau sunat lagi. Ya, abis pisan, Mbak. Diri sunat lagi mah. Aduh. Ya udah ntar saya anterin aja dah, Pak, ke rumah. Iya, dah gua kemarin lagi ya. Iya, ntar saya anterin. Iya. Ya bahaya saya juga kondangan kali kalau gitu mah. Iya. Ya udah gua pulang deh ya. Iya dah, Pak. Ya, Kang Rusep mau pulang ah. Soalnya nih ya. Jangan rusak lagi atuh. Sekarang mah Oh, iya, untung iya, weh. Iya, gua lupa gua. Iya. Maafin ya. Iya, sekarang pulang ya. Iya. Semoga biar beruntung ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi nemunya di mana emang? Itu saya di situ, yang dekat kandang kucing itu. Oh, di situ. Iya. Mana amplopnya sama lagi. Iya, nggak ada namanya. Lah iya, duitnya juga gocapan dua. Ini mah kagak salah lagi. Duit si engkong. Bisa gantiin kita ini pada. Rezeki kumaha deui. Awalnya mau saya udah curiga, Bang. Iya sih, gue juga sama. Iya, gopekan dua, amplopan nggak dikasih nama. Itu udah pasti dah, duitnya engkong. Kalau ini kita bisa ganti nih. Aduh, Ya tapi jangan saya sendiri yang ganti. Kan makannya bertiga. Iya, kita patungan. aduh. Kalau gitu mah kita nggak usah beli nasi tadi ah. Ya, untungnya Pokari kagak dibeliin tuh. Nah, iya. Ya, saya juga kan uang boleh Ini semua hanya cerita yang dibikin ame Kenapa ganti, Bang? Gara-gara punya saya. Ya, ini ini aja nih, gua nih. Abang ya, Bang, ntar bajunya dipotong dah. Ya, nggak usah biarin. Ini lagi nih. Ini boleh nemu pakai di pesta pora. Aduh, itu gimana lagi? Saya nggak tahu. Sampai tahu itu duit engkong. Tenang gantiin ini mah. Aduh.